Gok jih Aceh Utara mewakili, Pak. Media man nyoe masyarakat ka berkumpul. Kheun aja ikeu masyarakat ni. Benar. Nyan sedikit banyak nyang lôn tangkap dari kawan-kawan. Cukup ramé, Win. Ih, sagah habéh ramé. Alhamdulillah. Ureueng dari Pidie na 29 droe. Keadaan lagi nyoe di mana? Tetap apa yang ada bahwa yang pakai loreng itu berkanda itu lawang. Ah, ni, ni, ni. Betul lôn peugah lom sigoe terus. Nyan dari lembaga na peugah. Ya, kalau lôn peugah, Imam ka ditamong dalam list na 18 boh organisasi, Imam na dalam list. Oke. Kalau lôn peugah, Imam akan dipakai lengkap. Seragam. Dan bahkan lôn ka lôn kirim gambar seragam ureueng-ureueng nyoe pasukan Imam. Oh, kita. Maksudnya kan basic. Ah, betul. Paham. Teungku Rama, ap. Mari debi, Taliban lu ngan tadi. Mai ibu negara ayu. Abu ni ibu negara na ayu abu ni. Mantong. Tentara Tauhid dan ya, ya. Sedang nak berlek. Lepas ni kamera. Ya, ni peugah Pak. Ni peugah Pak Pang Tentara Tauhid ni peugah. Asai bèk Sandi Yuda, Sandi Yuda nyang hana mengenali tu Sandi Yuda. Di mana peugah, eh? Ya kah? Bang Faiz kiban keadaan? Hana teumé piôh bak droeneuh, Bang Faiz. Meugara-gara nah. Nyantel. Hmm? Nyantel. Ah, sorry dah, dah. Dah lama, ah. Ilong mana yang jawab? Internet menjadi kalau lu mati je. Gèt dah, Tuan Putri. Dalam menjelaskan pih gèt, kan? Gèt je, Putra. Galak, hana tanyoe piot teuh meurumpok selu, hana tanya, ya. Ni tanyoe jeuet bi argumen. Karena kan watèe tanggal 14 April kamoe Masjid Raya, kawan nyan mandum. Preh memang, kan? Na neujak bak demo? Turi mandum. Hana. Oh, ai dah. Bubu si banda, Bang. Gagal lu, kan? Negara Indonesia, bubu deh, oh. Wajah ayu. Ah, negara Indonesia. Pakai negara Indonesia. Apa kata? Kopi belah garing ke? Asik dong yang pegang. Ah, ini bak kampung, oh. Pau. Asik juga. Bak kampung, bak tadi, oh, ni nombor 8. Mampu buat kena aman? Ah, inoe titik kumpul. Inoe tu baru berangkat ke ni? Inoe tu baru berangkat. Oh, ya, luar bandum ya, pai tu. Yang baru-baru ya. Yang ke. Ilong kai kantor gubernur ya. Ah, na pui ni, na dalam tu, main debit. Oh. Keh, keh, ka siap ilong. Minyeuk ni umai bawah nyoe. Tateuk geureupôh nah, geureupôh ka brôk. Yo. Ya, ada geureupôh laén. Ah, geureupôh ka brôk keupeue lom. Dayang ureueng Aceh, ureueng kaya kan, kan hana jeuet lé nyang brôk-brôk, teut yue keudè. Aduh, wah. Geureupôh, geureupôh paket C tu. Ah, ini ulôn peugah bak Korlam ya tentang Bang. Beh. Petang beh. Ya, ya, ya. Dari Bang Hamzah lé watia. Gobnyan hantom geuék pi watia. Bang Hamzah, yo, meunoe cit letri gadong geuék ureueng mah geupeugah haba geudu mantong lah. Pecah gede. Bèk ya dun lôn ngon kongkon ni droeneuh. Anggeuék ya Bang Hamzah. Bak geulinyueng, bak geulinyueng kan sakét. Ka padum malam. Kan ka padum malam hana aktif TikTok, Bah Hamzah. Ka dua malam. Ayo rencana layar Medan. Ya, apa juga uri, Pak Tentu. Aduh, kono si kemeh, Bu. Oh iya, bereh, bereh, ha. Luar biasa. Jika uri pencabutan nyan jika pergub. Maksud tu kan kupeugah kuyue mé keureupôh, nyang keureupôh ka tuha, kupeugah kuyue mé kèe, kuyue mé minyeuk kan. Iban jo adik, ayah Akdam na hi aneuk kampus hi ka. Tanya Abu. Ya, ada peugah ke Bapak. Dah ibu negara. Kan peunayong ramé awak ko, kan ni ako janggo-janggo keudeh lé. Anjeu, nyoe ciri khas nyoe. Meunyoe takoh nyoe. Reugawi, reugawi. Bisa? Ragawi, ragawi. Oh, na ragawi na. Bere, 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 bere. Kamu sapa na ragawi? Pokok jih tu, long, watèe troh bak kantô gubernur, long bak pintoe geureubang, wah. Nah, kamoe hana, kamoe hana cang panah raya, awak nyang lawan pemerintahan nyang sah, nyang lawan ragawi, ya. Burah, burah. Mana kiban pengaruh babah pang. Dua ragawi keujak kan? Betul, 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 betul. Ha, buleuen meunyoe geutem musoh lé ureueng-ureueng nyang meuileumèe, luar biasa. Abi ban, abi sang ban. Gurèe lôn, abi. Abi jauh merdeka meunyoe geutem musoh ureueng nyan. Abi sang gurèe lôn na. Gurèe tarikah. Mana peugah, peugah, peugah. Balik. Alèh jép kupi bah. Ha, tu kalau. Hai Panglima Ferry, ite tampan. Nyang ka bereh, kompak dah na kah? Ragawi nyoe ka troh, ragawi troh mandum satu. Hai. Na muo-muo lom satu. Neu. Macam model na. Bang Zunzu ubat. Ya, lalè dalam permainan, ah. No. Bele. Hah? Tu, lagi duri. Kiban, kiban, kiban. Ha, ragawi. Nyan jadeh neulawan pemerintahan nyang sah, nyan burah, eh? Peugah burah kalau tipak bagi. Hai, gurèe, hana meugerak gohlom. Hai, ki. Jak keudroe lé. Hana, hana, hana. Nah. Nah, kamoe bèk peugah hana apa? Security hana bergerak gohlom tang. Habéh na. Kamoe tapat inoe teungoh perencanaan tu. Oh. Perencanaan gerak. Bergerak tu. Kan ni nyang pat toe lam pineung ka ngajak ju keunoe lé. Nyang tapat, nyang toe-toe nan nu tapak ju keunan sareueng ju bak Kuala keunan. Nice. Hai kan Nice. Bang. Nyang pat lôn tuan. Nanti lagi udi ya. Ureueng geutanyoe ka jipeubuet barang gapuan alai cok peunutôh bak ulama, ka jak-jak keudroe. Oh. Dah. Banyak, banyak din. Bang Dali banyak din. Panglima. Panglima. Hai Panglima. Nyang ka na peugah demo bak soe ka cok peunutôh. Hana peugah demo, boleh na peugah demo. Baru meujak kamoe, kai cabut ju ni. Hana tuan peugah kerja. Depu. Bang. Bang, bidang empat. Jadi mina peugah-peugah pergerakan si Pupu nyang ka cok peunutôh lé. Oh, ka beres. Gak fatwa lem saboh. Jelas lah. Ada Lain. Baik dah bubu aju-aju hana tacok peunutôh. Dia mati di dalam, mak. Mak, mak ni dah, ya. Ya. Nak naik ni kampung tu bunda. Ham bugah kumah. Laheueng. Kok, kok. Berarti di cu takkan ni kat benda ni, dua boh kedai gila-gila. Ku tak apa, tak apa. Kita lagi. Karena kebi. Honda kat lu lagi punya. Honda rupi, Honda rupi jak kerja kentong aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Honda Mio. Bawa kerja ni.